Salom horas marhita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorakso tapara di hata nitu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hatan itu hata na gabe jamita di partangyangata na laus epistel di minggu seksagisima ima di minggu tanggal 2 Februari 2026. Hatan itu hata na tersurat di Efesus bidusada ayat 3 rodi ayat 10. Jala topik ni minggu di pasu-pasu asa gabe pasu-pasu diberkati untuk menjadi berkat. Hujahama dihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hatan itu hatta. Pinuji made bata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu parto dion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana adorang so ojak dope tano on. Asa badia hita jala sohasurahan di adopanai di bagasan holong ni roha. Di tuduhiat dohita mahen anakna marhite-hite Yesus Kristus asa tuibana mangihuton halomuan ni rohana. Asa terpuji asini rohana na marmuliai na ni asihonna tuhita di bagasan na hinaholongan nai. Di bagasan ibana dapat tita haluau ni binahen ni mudernai ima hasesaan ni aka pangalausion mangihuton asini rohana na tarlubii naung buas ni usehon nai tuhita mardongan hapistaran dohot habisuhon godang. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana nabunihian mangihuton halolomona naung pinahok nai di bagasan dirina. Laho pasautosa di haguguk nitikina madok pasadahon di bagasan Kristusi sasudena na di banua gijang dohok na di atas tanoon. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaon molo taparrohahon anon dipuk kado turpukon marhite sada pamujion tu debata. Pamujion na borhat sian panidangion di pasu-pasu ni debata na nilehonna tu huria Efesus. Pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasu hot tuhita ragam ni pasu-pasu parto dion sian banua gijang di bagasan Kristusi. Songonima didok di ayat tului. Totu molo didok ragam berarti daksa ada dua ate. Alai lobi siane mungkin tolu mungkin opat manang na lima. Alai didok di hatabataki ragam ninna rupane. Pinuji ma debata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasu tuhita ragam ni pasu-pasu parto dion. Lapatan na lobi sia dua ma pasu-pasu ni Tuhan na jenalo ni huriai. Alai nakpesongoni akamang taripuma na maragam na nidok nai tu tuluhal. Dia mai na perjolo dipilit jala ditodo do hita gabe anak konna. Ditodo do ruas ni huriai dalam konteks sorupane akar ruas ni huria na adong di Efesusi jala tu konteks tanuaeng dipilit jala ditodo do hita gabe anak konna. Dipilih molo di hata Indonesia dipilih dan ditentukan. Molo istilah na asing kita ini diadopsi Tuhan menjadi anaknya. Diain hita gabe anak konna. Secara biologis dak tubuh ni Tuhan hita alai secara partodion diain mahita rupane. Diain mahita gabe anak konna. Dia menuaing dasar pemilihan ni Tuhan itu hita. Isarani pemilihan kontestan
Apakah itu kontes bernyanyi, model doho takana asingi, mungkin adong madasar penentuan pemenang na ate. Jadi molo tabereng aka kontes-kontes perlombaan ni tentu adong do dasar pemilihan ni sasahalaki gabe pemenang. Adong dui pemilihan ni alani akiuna, adong dui alani SQ-na, EQ-na. Jadi mulai itu IQ rupani intelijen ate, intelijensia manang kecerdasan na, pengetahuan na, kecerdasan ni utuh-utuh na, parbinotuan na, adong do kecerdasan sosial na, spiritualitas na, kecerdasan emosional na, paralealeon na, pardonganon na, dohot aka parsauran na asingi. Na dia matutu halu biata. Asaja tu pilihan ni Tuhani tuhita turuas ni huriai. Dia do kriteria di bait Tuhani. Na pasti hola tuhata do naubote. Danga dong di pabua tuhita rupani. Jalan na pasti muse dang na asal ditodo manang dipilit Tuhani hita. Ai didok do disi adorang so ojak do petanoon sebelum dunia ini dijadikan. Artinya, dang na kebetulan kita dipilih, dang na kebetulan kita diaen, dang na so sengaja rupane, dak sengaja noni na kebetulan dui ninna. Jala dang na terpaksa, ala suadong bepilihan lain. Dangi, ala itu takas do direncana hode bata memilih kita, didok disi adorak so ojak dope tanoon. Jadi sebelum dunia ini dijadikan, Tuhan sudah memilih kita. Alani ikolas dorohata disi jala iko bangga dohita disi. Lapatan na kita ini bukan orang sembarangan. Gini-gini saya ini pilihan Tuhan loh. Nak pesongono nau na pinili ni Tuhan ni duau. Jadi sotung lea rohata mamereng dirita jala sotung lea rohata mamereng dongata. Molo di sada Timotius onom ayat 10 sadai didok halak ni debatado hita. Kita ini adalah manusia Allah. Imana parjolo. Na padua hon alam malua hita marhite mudernai ima hasesaan ni dosa tai. Molo di hata Indonesia didok ditobus. Molo isarani barang rupani ngaborok be. Ngadi borotok kiabe alai Roma Tuhani ditubus mahita muse dipasuang mahita muse marhite aha ditubus ima marhite mudarna nadurus dihau silangi. Jadi kita ditebus bukan dengan emas, perak atau materi yang lain, tetapi kita ditebus melalui manang marhite-hite mudarna nadurus disilangi. Molo tadok rupani sadia argana maksudna sadia dibain tubus nai bah daktar arga hitai daktar asapi tai ai hosana do dilehon menubus hita jolma pardusau. Jadi bukan dengan uang molo hepeng mas boido peta timbang boido peta nilai ate. Lau sadia godang hepeng ditiup pamu sadia godang mas ditiup pamu boido peta timbang boido peta nilai alai molo nunga didok hosa molonunga di dok mudar dak tarasa pitai jaladang bui nilai yotai marhite hepeng misalnya so kita rupani tabela tahokko marongata ai sedia tubusna di leonin kan budu peta nilai budu peta ukur alai hadaung bah ai sappe mate do ibana puak di hokkop ninna hosa do taruhan nain bah dak tarasa pitai lu bisongoni matu hatai rupani manobus sita sian hadu sautai. Na patuluhon di pabotohot tuhita tahini rohana nabunihian. Di pabotohot tuhita tahini rohana nabunihian. Ay molopola tapabua rahasia pribadita tu sasahala katetu. Tutu orang-orang terdekat tuhita namai. Heado hita merrahasia. Heado tapabua rahasia tatudongan. Kandak sembarangak kita. Pabuahor rahasia terupane tuhalak. Ai donganon na binoto adong do dua, adong do donga kudul, donga mangan, donga modum,
dohot dongan marmeam sairap dohot titai ale adong do nani dokna ale na sumurung. Jadi ale na sumurung odong ataon tak pigai sahala do mungkin ni yesoi nong gudangi dua hal molo di halak Batak adong do jabar ni ale saya digora do rupani ale na jabar ni ale na danga dong ro dongan bodo gudang ale ang ale jitu hatai lubi siat dongak kita di bain molo di dok nak kiningan anak narupani ate diai kita gabe anak ale hita di bain. Jadi tuhita di pabua rahasiai hahomion di pabotoho tuhita tahini rohana nabunihian. Hamu kadongan sahapor seaun tuak kadongan nahaposan ido. Lapatan na nabui maniup rahasia alani tak sude dongan nagabe hasahatan ni rahasiata. Mardongan dohita sona hudok kone alai dang tu sude tapabua rahasiata. Molo di pabotoho Tuhan itu hita tahina nabunihian berarti dua do alasanna nabinoto. Na perjulu kita dianggap orang-orang yang layak dipercaya. Haposan ate. Dianggap Tuhan hita haposanna. Na paduahon hita bagian ni rencana besar. Blending besar ni Tuhani. Jadi molopola di pabua tahina tuhita kita ini adalah orang kepercayaannya. Haposat tuhatai. Audora hita do naso haposan ate. Jadi patut do rupani macai arga jala patut ikon harga atta kepercayaan nanilioni Tuhan itu hita. Ai di pabua tu hita tahini rohana. Nian akamang dohot tamuinang macai gudang dope pasu-pasu ni Tuhani na pinasahat na tuhuriai nang tuhita saluhutna. Alai sudenai nunga dihakam na tolu na tadok na digicangi. Jadi molo didok ragam ni pasu-pasu parto dion nina nga dihakam na tului jorupane ragam ni pasu-pasu parto dion na nidok na digicangi. Hamua kadongan totu las dorohata di pasu-pasu na tajalo siat Tuhani. Sidok mauliate dohita disi. Alai tayingok ma dak suku be holam madok mauliate. Dak suku be holam madok mauliate. Adong do tugasta na mangihut. Tugasta ima songo dia dohita mempertanggungjawabkan pasu-pasu manang berkat natajalo sian Tuhani. Jadi nunga di pasahat tuhita, nunga di pasahat tuau, nunga di pasahat tuhuriai, nunga di pasahat tuabung ragam ni pasu-pasu. Tutudak kolang nama jalo hita. Alai songo dia dohita anon mempertanggungjawabkan pasu-pasu na pinasahat ni Tuhani tuhita. Didok hata ni tuhata di bagasa mingguon akan naung di pasu-pasu debata ikon gabe pasu-pasu tu portibion. Jadi siapa yang merasa sudah diberkati Tuhan akan menjadi berkat kepada dunia ini. Odo temani mingguta songon naung jinahahon nakiningan di minggu seksagesima. Gabe pasu-pasu, di pasu-pasu, gabe pasu-pasu. Jadi akan naung di pasu-pasu debata, akan naung majalo pasu-pasu siat debata, ikong gabe pasu-pasu ibana. Tu portibion. Unang gabe pusa-pusa ate. Dalam arti unang gabe balik nai, suhar-suhar nai. Bohado hita gabe pasu-pasu. Ngahu jalo nak kiningan sahalinai, ngahu jalo pasu-pasui, alai bohado hita asa gabe pasu-pasu. Artinya gabe saluran berkat ni Tuhani mahita. Parhitian ni pasu-pasu ni Tuhani. Anyan ano di evangelium ni gobar hopea aledak pola sala di sopina bua ibarat ni matahari tu bulan Roma matahari i dipancar homa sinar nai tu bulan lalu kemudian bulan memantulkan sinar itu ke bumi manang natuhita saya tadok mabuti bah tiurni bulanon nita hape sasitong dadang adong
sinar di bulan ni. Na di jalo ibana doi di pantulhon ibana ate. Tuhi tamuse tadok ma marsinodang bulan. Ape sinodang ni matanya ari doi. Mungkin na tersongoni ma penggambaran na rupane. Na paduahon akan naung dipasu-pasu ikoboi majagahon habadiaonna kekudusanna. Macetakas doi didok nakid di ayat opati. Asabadia hita jala sohasurahan di adupanai di bagasan holong ni roha. Supaya kita kudus dan tak bercacat di hadapannya. Jadi akan naung majalo ragam ni pasu-pasu sihatu-hatai ikut dijamot todo habadiauna. Ikut dijaga do habadiauna. Kekudusanna. Dohot akana asing do pianon tugas ta alai pinomat marhite trupukon dohot topik ni minggu tai na dua hal iman waing tanggung jawab ni si jalo pasu-pasu siat tuhatai atong taula homai hobartulomoni rohana babua naung takasi tadi pasu-pasu tuhatai tapar tang jawab pematong di bagasan nguluta dohot tu na humaliak kita amin martangi yang mahita. Mulai hati mariho Tuhan di hatam na ku begi hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be asa di perbuihok katami perbuena dengan perbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.